Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-akini beddemma, neɣ ɣer vidéo-yakini spécial. Ara d-nawi ass-agi n wass n ssebt, 4 furar 2023, ɣef temsalt-nni la JSK akked Mobilis ar wanda tewweḍ. Akken teẓram, d tamsalt les procédures yetteddun, mi ara d-tili, mi ara d-tekcem akkagi tkebbanit tameqqrant, u tawi une bonne partie le capital la SSPA. Ɣef wayakini yettḍul kra n lweqt, ɛla ḥsab ass-akini wwin-d hedren fell-as i tikkelt nniḍen deg uɣmis n compétition, anda d-nnan tura tamsalt tcudd ɣer le CPE, CPE-yakini netta lḥaqiqa i yeṭṭfen, d netta i d apatron ameqqran n, amek i s-qqaren, n la société Mobilis, n ddewla, bien sûr. Donc, voilà, nnan-d ɛla ḥsab akka i d-wwan isallen akini, nnan-d belli tamsalt akini ad tefru gar-aneɣ meɣres, imahat i taggara n wayyur akini furar, ad tefru temsalt akini, ad d-tili une cérémonie officielle, ama uqbel meɣres, neɣ imahat ussan imezwura n meɣres. D acu kan, nniɣ-as nekkini ad d-furṣeɣ tagnit bac ad d-awiɣ awal diɣenni ɣef yiwet n temsalt. La Super Ligue africaine. Yeffeɣ-d lexbar ussan akken iɛeddan, ur neẓra ma iṣeḥḥa neɣ xaṭi. Imahat la Super Ligue africaine ad tebdu deg unebdu-yakini, di le mois d'août normalement, i tikkelt tamezwarut, ad tebdu, d acu ad d-ikkint kan tmanya trebbuyaɛ n tmura n Tefriqt. Gar-asent snat Lmerruk, yiwet n Tunes, Lezzayer ur tt-id-bdiren ara, ur d-tekk ara. Acuɣef? Axaṭer, ɛla ḥsab ayen d-wwin yiwen uɣmis akkenni sur internet, ur neẓra ma iṣeḥḥa neɣ xaṭi. Axaṭer tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer sɛant iɣeblan aṭas d la CAF, d la FIFA, ayen yeɛnan imyuraren, les budgets ur ṣeḥḥan ara mliḥ. Rnu-yas diɣenni ur xdiment ara tirebbuyaɛ n tulawin. Gar-asent la JSK ur texdim ara tarbaɛt n tulawin, ɣef wayakini imahat ur d-ttekkint ara trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer. Ḥaca ma ɛejlen akka, ad ɛejlen s tlufa, imahat ad d-skecmen kan yiwet neɣ snat. Axaṭer maximum snat trebbuyaɛ waqila ara d-yekkin i mkul tamurt. Ay yernu diɣenni, c'est des zones, une fois sélectionnées, umbeɛd ad yuɣal c'est un championnat, une Super Ligue africaine, yeqwa udrim aṭas deg-s, ad yettili c'est un championnat, mkul seggas ad yettili gar trebbuyaɛ akini. Llant tid ara d-yettṣubbun, llant tid ara d-yettalin umbeɛd ar d asawen. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di tṣebḥit akini, ffɣeɣ-d ad ḥewseɣ d akini, di tama-yakini n ubrid Mɛesqa ɣer tama-yin akk, akka d-tettwalim d akini. Ruḥeɣ-d ar dakini. Nniɣ-as, ad wen-id-fkeɣ ttṣawṛ akini, en même temps, ad tent-id-walim. Voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.